Takarjola amchaio khopjak Madhya Goniamara kamio Greater Tipraland ni choba bahai khe taibo kwrak khlai man, obono twi awareness eba kokchaplaimung panda songchajakha Tipra Mothani bwkhaktwi. O pandao narwai wngwi phai manjak phaikha amchaini kwcham MLA eba Tipra Mothani Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Bisramganj ni Sub-Zonal Chairman Suron Debbarma, tai TWF ni achukphang Sindhu Kanya Jamatia, tai Madhav Debbarma no karwi bo Tipra Mothani juda juda adong song. Video report, Chumui TV. Dopha leader, leader hamyani karonwi tini chwng oro chwrai thwi rwnani nangkha. Leader hamyani karonwi chwng bai chwng thwinani nangkha. Tamni hinkhe kotor seklaimani bagwi takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chwng tabuk gonotontroni bisingtwi phaimani ba gonotontroni madhyome, gonotontro buphuru simi happai 1949, 15 October ni simi hinkhe chini Tripura hao gonotontro happaikha Indian thani jokhon jukto merger agreement wngmani pore o. Aboni pore o 70-72 bosoro chwng leader kaham manliya takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chini khomotano chwng siya. O jonosadharonni chini phan, chini phan no siya, nokni phan bwswk tong norok saimaya, nokni phan no ang tabuk sai khwna rwno norok bujina di. Bwswkango, bwswkango village ni nirbachon wngnai, village nirbachon wngnai bwle bwswkango, bwswkango village nirbachon wngnai, o nirbachono jate agi jangmani wngwi thangkha, abono pogwi khao muitu nawi je nogoro takhuk bai takhuk thwilaimani aborokno muitu kisa nahardi, jate abo hai khe thwi kwlaiya twi, abo hai khe bukung kakya twi, chini manthai si mannani hinkhe baksa khe se chwng ma sannai. Elembago swijak tongo, nwng ani thani baroknani swkang, ani thani sannani swkang, norok thansa chwngwi phaigra di. Nini takhuk bebailo kwlai tongkhe, nini takhuk bai se nwng kwthaigra di. Nini takhuk bai kwtharmani pore o se norok thansa khalai se ani norok san pai di, hwnwi sao. Aboni bagwi chini bobogra, chini bobogra norok jotono no sao thansa wngra di. Thansa khai ano phunuk di, hai khe norokno Greater Tipraland rwnai. Norokno Greater Tipraland rwnai, thansa se wng di. Hingkhe a thansa wngwi nai leader swnamnani swkang norok. Khna di, tabuk grisni omo lai thang hai khe Bwisak masa al chuanya nangana do. Musuk al kaham nai ma painai. Musuk al kaham paikhe se kheto al kaham khe chuaiwi muphunwi mai bori mannai do. Buchina di do norok kaham. Gira bara gwdana chwkwk rok musuk rok hwnkhe al hamya. Chama khe kintu chakrak chao tirok. Gundak rok khe gundak chao, pechi rok khe pechi chao, bebak chao. A gwdana chwkwk musuk rok nai nila. Khichlang simi kiting tongo. Al khe hamya. Ahai nai chwng leader song le wngliya. Leader khe kisa fit for. Kam khara nai nai, milik chorom chorom nai nai, chini thaijing purbo bokta rok motamuti chwla kam kara mano hai se. Naithok naithok. Ahai nai nai chwng leader song na nangnai bwswkango. Kintu chwkwk rok hwnkha hwnkhe kok simi se kotor kotor saphano. Bagwino chini oro tini kwbangma leader rok age mili laiya phano ta mili laiwi chwng kaisa khaiwi achugwi tonglai manmani bagwi mono thansani kaisa proman norok nugwi mankha. Chini bubagra netrite, chini bubagrani nasikmung je thansa hwnmani ang asa khaio tini motamuti no 90, 80% no chwng success ni uansugo. Tini kok bar bar masa o kokno chini o Tipra Motha mo sudu vote bachalainani, vote pailainani mo siminya. O Tipra Mothani sob mane achaimani karon, bini utpoti wngmani karon kaisa se. Chini borok rokni ostito rokha khainani bagwi, chini borok rokni survival, chini bwsa bwtwi rokno thinango bahai khaiwi chwng kaisa permanent solution tubui phai man, obo se bini nasikmung. Tamo kwbangma chwng age 70, 75, 72 bosor romwi o Tipra hao kwbangma political party, rajnotik party khailaikha. Norokbo khailaikha. Chwng 70, 72 bosor romwi CPM, Congress, BJP kwbangma chwng party khailaikha. Phiyaba o permanent solution chini bwsa bwtwini bagwi solution ni bagwi case uansukya. Tini 21st century o phaiwi chini bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo bo haino age national party khai tongmani, jatiyo dol khai tongmani. Phiyaba jatiyo dol bai tai wngliya. Jatiyo dol bai tai wngliya. Chini oro bwskango chini ex MLA bo tongo. Kwcharo bo jatiyo dol ma khaikha. Bo bo tini uansukha. O jatiyota dol, o jatiyo dol bai chini dopha, chini thinang, chini future bwsa bwtwi mwthangjakya. Tamni bagwi? Tamni bagwi? Jatiyo dolo tongwi nwng nini tamni bono survival, nini ostitoni kok saimaya, nini manthai,